People dey packed up. Wow. Biɛ nɛɛ eba shi fioo. Nsuo no nko ara, nkurɔfo fie. Osu Klottey. Nsuo no ayɛ ma. Nu lɛ eji ani ejie mɛi, koni amɛ anibii ni yɔɔ ŋshɔ mli lɛ. Ebɛtɛ maŋ tsu fɛɛ. Eya mɔ ko. Too tsu kɛ wɔ tsu eye jɛmɛ fɛɛ. Ebote. Too yɛ mli. Too yɛ mli hu. Nakai too lɛ eko damɔ jɛmɛ. Ebɛtɛ maŋ shia. Atsɛ, manyi maye otsaame maha lɛ. Wɔ naagba ni afee sɔɔ, kɛ eba nɛkɛ, misumɔɔ ni maya jɛi ni makwɛ gbɛjianɔtoo ni abaakwɛ ni abaaye. Assemblyman hu. Ni Osu Klottey wulɔmɔ naa wɛ, ni eba. Eba wa bɔ sane ba, bi afee, koni tsu ha. Odumɔ jɛ wɔtsu nɛɛ nɔ ni, Klottey wɔyoo ba. Ni eba lomɔ wɔ Klottey mli. Akɛ abii lɛ gbɛ atsa Klottey naa. Ni eba lomɔ. Wɔ ni eba lomɔ, assemblyman eshe gbeyei. Wɔ oblahii bii, wɔshe gbeyei akɛ nɔ ni etee nɔ ba, esa ni akwɛ ni ada. Wɔna atsɛ wɔyoo onukpa ni yɔɔ Osu fɛɛ fɛɛ ni eba. Koni abakwɛ, ni abakwɛ, amɛtsɛ tsina. Kɛ too kɛ nibii ni ayi dani akɛda gbi lɛ nɔ. Ni assemblyman lɛ wɔhiɛ shika nakai. Ni lɛ kã eko ni wɔ. Yɛ maŋ nɛɛ, wɔ biɛ ni yɔɔ. Ni wɔ nɛɛ fɛɛ nakai lɛ wɔ lɛ shi ha wɔ. Wɔ oblahii bii, wɔhiɛ shika nakai ba da, wɔnyɛ, wɔtsa, wɔ ni shɔ yɛ. Nu yɛ mi omɔ. Wɔ Oyiwaladɔŋŋ. Okɛɛ mi akɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni baaye lɛ kɛya bɔ. Shi kɛ obadamɔ shi ni okwɛ, obaana akɛ jeee abɔ. Nɔ fɛɛ nɔ akɛ, kɛ awie bo otsi obɛŋkɛ ni okwɛ akɛ nakai ni bo. Klottey ni yɔɔ, kɛjɛ blema, so ni eji yɔɔ po lɛ babote Klottey. Shi enɛ, ona akɛ shi Klottey, ni nu eyi yɛ, mɛi etsa gutters. Ni ababote Klottey. Ni nu ehu ni ba, fɔ ni esa ni eyaje gutter mli, gutter naa bubu eko. Etsi Klottey naa, shi nɔ ni boteɔ gutter mli agbɛnɛ, ni baboteɔ Klottey mli. Ekɛɛ, lɛ hu ni ena gbɛ, etsɔ he ni atsatsa gutters lɛ kɛbatsɔ. Etsɔ jɛi kɛbote shia. Shi kɛ okwɛ, obaana akɛ shi Klottey lɛ jɛ yi ko ni eho eŋlɛ nɔ. Ni eba maŋ mli. Shi gutters lɛ mli ji yɛ ni etsɔ. All the time mikɛɛ amɛ akɛ, nɔ ni ayawoɔ machine, ni akɛbajieɔ shia yɛ Klottey naa kɛ gutter naa. Moŋ lɛ akɛ nakai machine yɛ shika akɛtsa gutter kroko aha maŋ mli bii lɛ. Koni atsi nɔ ni yaa Klottey mli lɛ. Kɛ atsi nɔ ni yaa Klottey mli lɛ, miikpa shi akɛ Klottey baana gbɛ ni ebabote nii nɛɛ. Secondly, obaana akɛ shi Klottey diɛŋtsɛ maŋ tsu awoɔ faa mli. Shi mɛi komɛi ma. Mɔ kɛ nu lɛ ba ŋgbɛ baaya. Ebɛ ko, fɛɛ ni baana, baagba. No hu esa ni amralo akwɛ, koni atsu he nii. Koni anyɛ atsa mli. Koni afee ni kɛ ale nɔ ni, nu jɔɔ ko baatsɔ mli lɛ. ekanyɛ egba maŋbii anaa. Nii Jamboja six. Alata Wole Atsɛ. Osu Alata Wole Atsɛ. Ŋshɔ eyi emu, bɔ ni eba wɔjɛi ŋmɛnɛ, eyɔɔ, ebako nakai dã. Ebote ntsu. Ŋshɔ naa damɔ nɛɛ, mina akɛ shi klɔte lɛ, nu lɛ eho, gɔta nu lɛ eho lɛ. Shi eshwɛ klɔte lɛ nɔ ni baaho. Ona, ni gbɛjianɔtoo ni yɔɔ he tamɔ bɔ ni nuumo lɛ tsɔ yi ni wie lɛ, esa akɛ ana gɔta aha, gɔta kroko aha lɛ lɛɛlɛŋ. Ejaakɛ gɔta ni agbala yɛ wɔ akutso nɛɛ mli, tsu fɛɛ tsu efɔ, eju yɛ mli. Tsu bibioo hu, tsu baifɔ hu lɛ, eju yɛ mli. Ona, wɔ, bɔ ni nii lɛ yɔɔ, esa akɛ shi anyɛ hu ni abatsa klɔte lɛ naabu lɛ. Ona, enaabu tuuntu esa ni abanyɛ abatsa, ejaakɛ kɛ nu lɛ ho lɛ, etsi. Nɔ ni ho nɛɛ, gɔta mli nɔ ji nɔ ni ho lɛ. Shi lɛ klɔte lɛ nu lɛ naabu lɛ diɛŋtsɛ, wɔ bɛntɔ nɛɛ, shi jɛmɛ. Mita, bɔ ni amɛyɔɔ, miikpa shi makɛɛ akɛ lɛɛlɛŋ. Wɔ naagba ni wɔyɔɔ yɛ biɛ, sɛɛkpee nɛɛ naagba lɛ emli ewa. Nɔ ni masumɔ ni afee pɛ ji akɛ, wɔkɛ assemblyman yɛ wɔwulatsɛ. Ona, wɔbaawa amɛ, amɛbaawa wɔ. Koni wɔkwɛ, wɔfee nɛkɛ nii nɛɛ, ejaakɛ jeee nitsumɔ ba dɔŋŋ ni nɛkɛ naagba nɛɛ ŋkɔ akpe. Wɔ efite nibii babaoo kɛjɛ ŋkɔtsɛ mli akɛtee nsa nɔ. Ona, no gbekɛbii lɛ diɛŋtsɛ, amɛnyɛɛɛ amɛya nitsumɔ. Shi ona akɛ gɔta nɛɛ ni agba nɛɛ, no ji nɔ ni nu lɛ tsɔ mli kɛbote nyɛkutso lɛ mli. Nakai, Kwame Nkrumah fee gɔta ko, efee, etswa pillar ko, pillar ni etswa ni ji nakai, ni lɛ, eko eko. Ona, wɔ kɛ gɔta mli nɔ hu ho lɛ, ni ebaafata klɔte lɛ, etsuɔ jɛmɛ, kɛfata klɔte lɛ. Wɔ kɛ shi lɛ bibioo nɛkɛ bɛ eya. Maŋbii lɛ, kɛ odamɔ shi ona akɛ nu lɛ eya. Shi nu lɛ, bɔ ni eya. Ona, no titri kɛ makɛɛ. Wɔ, bɔ ni ekɛ nii yɔɔ pɛ ji, last assembly ha wɔ lɛ, assemblyman ha wɔ lɛ, akɛ ebaba koni ekɛ mɛni awie, Ghana tɔ awie ni abafee. Fɛɛ nyɔji enyɔ shi wɔdamɔ nɛɛ. Wɔ agbɛnɛ esa ni gbɛntsɛ wɔwa wɔyi. Wɔ ni wɔbaafee nɔ pɛ ji akɛ shi, wɔkɛ wɔnuumo lɛ susu akɛ, esa ni wɔtsɛ kpee. Kɛjɛ Hɔgbaa ni baa nɛɛ, after church lɛ, esa ni wɔtsɛ kpee yɛ akutso lɛ mli. Wɔ, efee akɛ, ja wɔtee lɛ nakai, dani hejɔlɛ fioo baawa wɔ. Ejaakɛ bianɛ nɔ, weji ana ŋwɛi, ŋshɔ eyi eko. Kɛ nakai naagba, eko ba eko. Wɔ,